Jo, kiisami tikittoqarsimassaaq, mikrofon taava stativ. Kiisami. Tripod. Taarsun. Una tripod-ia peeriarlugu ikkutissuara. Ja. Poortoqqatigiusaannarlugu. Nice. Siarutsaanermut illersuut. Taavalu kiisami. VideoGo Mic 2. Video Mic 2. VideoGo Mic. VideoMic Go 2. Yes. Ikkutissuarput. Misigisimaneraarsoq plastikkiusoq. Kusanarnerpaajunngitsumik aamma. Windshield. Rode-illu taamaannginnamik. Kisianni una nuussinnaavoq. Qanoq ungassigissanersoq aalajangerlugu. Misilissavarput ikkullugu. Yes, nipaa test. Mikrofoni ikkunnikuuara, nipaa qanoq innersoq naluara. Toqqaannaq oqaluppunga mikrofoni uaniippoq, aana kamera taava uani qulaani. Toqqaannaq uani sammivoq, toqqaannartuliaavoq. Qanoq issanerpoq, nipaani pigissagassaassanerpoq mikrofonera. Imaluunniit kameratuut nipigissagassaassanerpoq naluara, immaqaluunniit nipigissartariaqaraniluunniit nipiginnersoq naluara. Anormi qanoq issanerpoq, nerillunga arlaannik nipiliulaarluni toqqaannarluunniit imaattoraanni ajussanngitsoq pissanganalaarpara, misilittaanissaq tullinnguuppoq. Nerillunga filmera nuannarigassi, tamaanga killeqarpoq, unboxerineq, yes.